Okey, Assalamualaikum dan selamat sejahtera kepada semua. So hari ini kumpulan kami akan melakukan satu sesi interview bersama pekerja di bengkel tentang V-Bed. So seperti yang kita tahu adalah V-Bed ni adalah satu bed yang berbentuk V yang berfungsi untuk menukarkan power daripada satu shaft ke shaft yang lain. So sekarang ni saya akan berada di satu kedai di Bandar Raya Tunggal untuk melakukan sesi interview ya, untuk mengetahui info lanjut tentang V-Bed di sini. Okey, jom kita gerak. Okay, Cik Fahmi. Ya. Cuba cerita apa komponen yang biasa digunakan untuk V-Bed ni lah. Biasaannya untuk V-Bed selalu digunakan pada contoh yang pertama ialah power steering pump, yang kedua ialah alternator. Yang common dah. Tu komponen-komponen yang wajib lah. Ya. Okay, next. Apa material yang biasa digunakan untuk V-Bed ni? Untuk V-Bed kebiasaannya adalah getah dan yang saya nampak dalam macam ada dawai halus. Adalah contoh V-Bed brand Bandung untuk kereta Ford Ranger untuk alternator punya. Ni adalah dia lah. Cuma ni dia ada mula crack ternampak crack sana. Jadi satu yang seperti saya cakap, dia terbuat daripada getah dan juga ada dawai besi di dalam halus. Okey. Bagaimana ketegangan tali pinggang menjejaskan prestasi dalam pemacu tali pinggang? Okey, seperti yang saya katakan tadi, yang menggunakannya ialah alternator dan pump power steering. Jikalau dia longgar, pump power steering ini kan untuk melembutkan steering. Biasanya steering akan jadi keras. Untuk alternator pula nanti akan keluar lambang bateri sebab dia tak menjejas dengan sempurna. Terima kasih. Next, apakah keadaan operasi biasa yang menjejaskan prestasi tali pinggang V? Keadaan prestasi biasanya adalah mungkin sebab terlampau panas sebab materialnya kan getah. Jadi getah ni dia lama-kelamaan kalau terlampau panas dia akan jadi keras. Biasanya yang menunjukkan bahawa gear V itu tidak berfungsi dengan baik. Biasanya dia akan slip dan lalu akan menyebabkan bunyi seperti bunyi orang ketak. Ada bunyi, dia melakukan bunyi nyaring ketika kita tekan minyak ataupun rem. Punca utama ataupun paling yang biasa untuk kegagalan tali pinggang V. Okey, yang punca kegagalannya yang biasanya ialah oleh kerana dia terletak di tepi water pump. Biasanya dia akan terdedah dengan kekotoran, minyak dan juga coolant kalau ada sebarang kebocoran lah. Okey, untuk model kita ni model Mazda. V-Bed digunakan pada kompresor. Ni tengok puli dia nampak macam bentuk V, dan juga dipakai dua V-Bed pada alternator. Kedudukannya adalah dia akan jalan kat sini, pusing kat sini. Dan untuk yang dua ni dia straight dari sini pergi ke sini. Cuma ini kami dah buka tengah repair. Ini puli untuk apa, Cik? Yang itu adalah main puli. Yang itu dari crankshaft, dia akan menggerakkan semua komponen dekat enjin ya. Yang ni pula ni untuk kipas. Ni fan. Soalan terakhir adalah, apakah masalah yang boleh berlaku jika tali V-Bed yang haus atau rosak tidak diganti? Kalau dia rosak ataupun dah haus, biasaan dia sebab fungsi dia untuk menjalankan setiap komponen tu dengan kuasa putaran. Kalau dia tidak mampu untuk memberi putaran, setengah sistem dalam kereta ni, contoh seperti yang saya cakap, power steering ataupun alternator akan mengalami kegagalan untuk sama ada supply current untuk ke kereta, ke body ataupun
steering akan terasa berat. Artinya benda tu tak berfungsi lah. Benda tu tak berfungsi sama sekali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Naim Zuhair bin Khairi Anwar. My metric number is 1424107. Today I want to present about VBAC routing free body diagram. As we can see here, this is our free body diagram for VBAC. First is crank pulley at 01, then alternator pulley at 02, and then AC compressor pulley at 03, number 4 power steering pump pulley at 04, and lastly idler tensioner roller at 05. The crank pulley is driving the pulley that supply torque to the belt. The belt transmission force to the alternator, AC compressor and power steering pump. T1 minus T6 represent belt tension. Along different belt section, Rx and Ry are bearing reaction force acting at each pulley center. The tensioner maintain belt tension and compensate for belt elongation. Free body diagram are used to calculate belt force, bearing reaction and transmit torque. This is the key equation for this VBAC routing free body diagram. Tight subsection, slack subsection. Pulley torque M equal to T tight minus T slack times R. Static equilibrium, Fy equal to 0. Static equilibrium, Fy equal to 0. Static equilibrium M equal to 0. This equation determine pulley loads and bearing reaction. So next up is the belt routing analysis. So we use FEA from SolidWorks to measure the displacement. So basically the FEA displacement analysis show that the highest belt displacement occurs between the crank pulley and tensioner, indicating that this particular section experience the greatest deformation during operation. As the crank pulley is the driving pulley, it generates the highest belt tension, resulting in increased tensile loading and repeated bending of the belt. So basically, this condition leads to greater friction between the V-belt and pulley groove, making this region more vulnerable to wear and fatigue over time. In contrast, the accessory pulley shows lower displacement, indicating more stable belt behavior, uniform wear across the system. So, in conclusion of this assignment, for the V-belt, overall the V-belt provides reliable and efficient power transmission by using friction between the belt and pulley groove. Proper belt tension minimize wear, reduce slippage, and ensure smooth operation with a longer service life. The analysis demonstrates that an optimized V-belt routing contributes to reliable performance, reduced maintenance, and longer operational durability.